สถานการณ์โควิด -19 เร่งให้ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมหันมาใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติแทนแรงงานคนมากขึ้นโดยพบว่าสัญญาณอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ในอนาคตมีอัตราการเติบโตของเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดดซึ่ง International Federal of Robotics หรือ IFR รายงานว่าอุตสาหกรรมหุ่นยนต์จะเติบโตเพิ่มขึ้น 31% ไปเป็น 48 ล้านตัวในปี 2564 นี้โดยกลุ่มหุ่นยนต์ที่เติบโตมากที่สุดคือกลุ่มหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับงานบริการตามที่อยู่อาศัยซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันครับมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือภูมิภาคเอเชียเป็นตลาดสำคัญอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์โลกโดยมีสัดส่วนมากกว่า 60% ของทั้งตลาดคาดว่าในปี 2564 ตลาดหุ่นยนต์อุตสาหกรรมของประเทศไทยจะเติบโตเฉลี่ย 19% ซึ่งถือว่าขยายตัวเร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนและเป็นอันดับ 4 ของโลกรองจากบราซิลที่ขยายตัว 33% อินเดีย 26% และจีนขยายตัว 22%เรื่องนี้สอดคล้องกับข้อมูลของบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนในฐานะบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่คุณแจ็คกี้จางประธานกรรมการบริหารของเดลต้าบอกกับรายการ TNN Startup ว่าความต้องการในการใช้หุ่นยนต์ในประเทศเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และ 50% ของกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมของเดลต้าใช้ระบบหุ่นยนต์ครับการใช้หุ่นยนต์ทำให้ภาคอุตสาหกรรมได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์มากยิ่งขึ้นจึงเป็นโอกาสสำคัญของหุ่นยนต์ในโลกอุตสาหกรรมและเป็นการดึงดูดสตาร์ทอัพให้เข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจมากยิ่งขึ้นครับ It has been 5 years for Delta Angel Fund, right? What do you see from the result? From the Delta Angel Fund, we start cooperate with the Ministry of Industry, Industrial Promotion since 2016. And so far, we've been sponsored for about 158 teams, with Angel Fund invest in about 16 million. And then in this year, we also sponsor for 22 teams with another 3 million Thai baht into the Angel Fund support. Gradually, I think it's the Angel Fund, what we're supporting is bringing the attention from the small medium enterprise or for people they really want to have more contribution to the society. So last year we chosen one company more focused on the EV charging software of the solutions. So then they could integrate with the different system hardware and to really monitor the EV and the power consumption and manage the whole infrastructures. So this is also good. How do you see the trend of robotic industry and automated industry from now on? Actually, from Delta Electronics, you could see we have so many manufacturing sites in Thailand. And in our manufacturing locations, every site, we are started to implement quite a lot of technology with the robotics and also industrial automation. Not because it's only for the what we so-called Thailand 4.0 or Industrial 4.0 things, but we do see it's a future of the trend as well, as a what we so-called mega trend. Considering about the current situation, the pandemic of the COVID, you have a lot of different locations, they got blocked, they got locked down, the material and things, try to cross over the country is very difficult. So in that situation, if you are able to make the manufacturing more scaled down a little bit or to be in the different country, much more easier and quicker, then I think it's the robotics could play a very important role. So how do you make sure you could standardize the process of your production? How do you make sure it could be digitalized to have the data, to make sure the quality is stable? And all these sort of things is very important from our point of view. So nowadays, as in Delta, our manufacturing site, I would say it's about 50% are automated
and we are utilizing quite a lot of robotic arms. You can see some of the product behind you, is no matter the scalar robot or articulated robot arms, and we are fully utilizing in our production already. And then important thing is also people to work with the robots, and together, how do we make sure they are properly trained? So we also need to take the chance to upskill our people to make sure they are capable to work with the machine, work with the robots. And then the data collection and information, and of course that link it into the database, and to do some analysis to provide and to give you better quality guidance, and to give you some better analysis as well. Don't you agree that automation is something about utilizing the technology and minimizing the human workforce? I think it's quite a lot of people might think in that way, but we do see it differently. Okay, thinking about that, from our point of view, we see the robotic arms is actually to try to make sure have better, stable quality. For one thing, if you continue to do some process for the very repeated work, it's quite tiring for human being. Okay, some of the harsh environment, if you ask people to work there, it's also very challenging. So under that situation, if we see a very repeated work, and you need to be very precise, the precision of the robot work need to be there, and then if you convert into the robot, and people, what you need from people is to actually educate them to work with the robot, because no matter how robot they are good and they're fully deployed, then you still need to have people to co-work with them. For example, how do you make sure the critical things is when it happens? The machine also could have some breakdown, right? So people need to know how to deal with that. So from our point of view, we are taking the chances when we are upgrading the automation line. We are also upgrade our people, our employee, to make sure they have more knowledge. So they are not just doing the very much manual work and also repeated work, but instead they could be also skillful. ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN Startup นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อให้ท่านไม่พลาดกับการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ